All in South Africa, especially supporters the Kaizer Chiefs. Yeah, guys, kube kubhlungu konakele kubhlungu kakhulu. Kubhlungu kakhulu ushiwa ngumfowethu. Ithanda ngoma lekhosi uGubevu guys. Guys, into endingenela apha nje inye oqala ndifuna uyithetha kwi-supporters. Guys, i-fight yesithanda uzenza as unnecessary azizusisandawo. Ukulwa silwe ngegama lomuntu ongekhoyo ayizusincedisa. Noba ubane beposte nini, ubane waposta nini, ubane benzeni, guys, ukulwa nixhutha-xhuthana ku-Facebook, nisilwa ngegama lomuntu ongekhoyo, akuzusisandawo guys. Siyayazi guys, ninezinto zenu eningafunani ngazo, kodwa sanusebenzisa i-platform yokusweleka komuntu nixhutha-xhuthane ko-Facebook ngegama lomuntu guys, please. Ewe ngokomthetho guys, make sizameni xa kwenzeke izehlo ezimbi, noba umuntu simazi kangakanani, silinde ifamily, siqiniseke uba ifamily iyayazi guys. Kodwa ke guys, xa senzile umuntu waposta, akho need yoba simxhele, simxhutha-xhuthe. Masizazi izinto zodlalisa guys, masizazi into zingezo zodlalisa guys. Ndiyaninqanda makhosi, ndiyaninqanda makhosi. Ndiyayaza nifunana, nithandana, niyapretend uthandana phambi kwabantu. Sanusebenzisa imiphefumlo yabantu angekhoyo kulwa amadabi wenu. Befonela uba sidibene ngentloko singamakhosi siyalila ushiwa kwethu ngumfowethu uGubevu. Not uba sisebenzise i-platform sixhuthana sigcwalisela abantu esingabathandiyo, sibaxelela iindaba zabo ngosweleka kukaGubevu. Lixesha elibi eli kumzi wamakhosi guys, elifanele uba siyazibuza uba ngaba senzeni na, sangcwaba nyanga nanyanga, sangcwaba makhosi. Lixesha elibuhlungu elifanele uba siyazibuza uba singulo mzi wamakhosi senzeni na. Amathandangoma, amathanda team, ngakumbi ezihamba e-front line ekuthandeni i-Kaizer Chiefs, sazingcwaba ichende amakhosi instead uba silwe sodwa. Emakhosini nombuzo umbuzo omileyo, uba kwenzekeni kumzi wakwamTaungu kwi-supporters besingcwaba eLimpopo. Singcwaba umfana othanda iChiefs, umfana otravelisha noba kanamali, uyawuxoxa nawe phambili ecela imali yogoduka. Sithe xa simreleasa enhliziyweni zethu, simncama, simazi uba uhambile ikhosi lethu, sibuya ngoku sinantsika kucaptain. Ithanda nhliziyo umfana ebengena egiyeni ethanda iKaizer Chiefs, esonwabisa i-supporters estadium ngengoma. Senze ntoni singamakhosi? Kufuneka senze ntoni singamakhosi? Makhosi, into ebefanele masiphezu kwayo kuyazi uba unyawo lunye phakathi kokuphila nokufa. Bathi one step between life and death. Makhosi, masithandaneni ngexesha lothandana, ngoba ixesha lokuphila silazi. Abanye benu bebehlekisa ngoGubevu bemthuka. Today they are pretending like bebemthanda. Guys, masithandaneni ngexesha sisaphilayo. Guys, masinikane uthando, sibonakalise umuntu usakwazi uthetheve. Angazothi umuntu xa ngaseva guys kube khona sipretende ngathi umuntu siyamthanda. Masibonakalise uthando lethu guys, sizi-supporters. Mna namsebenzi guys, njengoba ndisitsho, you are Orlando Pirates, you are Sundowns, noba uyeyiphi team, uba sizi-supporters, we are brothers, we are sisters. Masibonakaliseni uthando lethu guys, sisaphila, sibabonakalise abantu esibathandayo. Sizingazoxoka abantu sebehambile, sifake ubathanda.
indaba kaGubevu iyasibonisa makhosi uba silala siyenye into sivuka kusenzeka enye into. Guys, umuntu angakufonela within after 30 minutes uve kuthiwa akasekho emhlabeni. Masithandaneni makhosi. Umlo endiwubonayo mti wokugcwaliselwa kwabantu kuFacebook mawuphele makhosi. Masiplaneni uba siya njani kwifuneral kaGubevu, siyomkhapha njani umfo wethu, siyomnika ifuneral enesidima. Xa siyombeka kwikhaya lakhe lokugqibela simanyene singamakhosi, singajonganga nto mntwini, simanyene siyikhosi nation, sikhatshwa ngamabhakaniya, sikhatshwa ngamadawana, sikhatshwa ngamazulu supporters. Ngoba uGubevu bengasapoti iChiefs yodwa, ebewaxhasa amazulu xa edlala, ebezixhasa zonke iitim zase-KZN xa zidlala. Lo hlobo lomuntu ebelule uGubevu, ifootball bekuyifootball kuGubevu. So ngase ifuneral kaGubevu siplane ngayo instead yoba sifayitha ngokushiywa kwethu nguGubevu. Guys, ndiyanicela masimanyaneni ngalomzuzu, siyeke inhlaba zohlukane guys, sithandane. Siyayazi mntaki ngesekudala uGubevu ebhalile apha makhosi sithi be live mkhuluwe, atsho ngokundilive athi mkhuluwe be live. Akekho omnye umuntu ozaphinda atsho athi be live mkhuluwe endaweni kaGubevu, because ubuvakala ube live kaGubevu bubuphuma kuGubevu. Ungapretendi ungengo-be live ogezayo, ungu-be live othando. Guys, uGubevu uhambile, into ishiyeke nathi sizijonge thina, sizibuze uba uhambo lethu loba lola nini na. Who is next kumzi weKhosi Nation? Ngoba ngoku ingathi asitsibi nyanga singangcwabanga guys. Who is next? Umntu makahlale ethandaza guys, ezithandazela. Umntu makahlale invite uThixo esithi Thixo ndenzela uncedo ngohlala nam. Masiziyaleze makhosi, masihlale siziyaleza kuThixo, ngoba ixesha esikulo libi kakhulu makhosi. Lena yo joke makhosi, le into ithande uba serious. Siyayazi omathanga basishiyile kwi-supporters ku-bling blang, basishiya salibala ngabo. Alandelelana amakhosi esishiya amakhosi siwangcwaba. Noko xa bebesiphuma eMpumalanga amakhosi bendisithi noko kobakho igephu, kodwa namhlanje umzi wase-KZN nomzi wase-Eastern Cape ugcwala emswaneni ngoshiywa ngumntu kaGubevu obese-KZN ngokwempangelo kodwa engowase-Eastern Cape. Masithandaneni ma-supporters zebhola, masingayobonakalisa uthando kwi-funerals, masibonakalisa uthando sisaphila guys. Ezi zinto sizithetha ngoku sizibhalayo, siposta neposta, kukho abantu abangazange bamposta lo mjita, kodwa uhlobo esimposta ngalo today uke wothuke uthi kanti lo muntu obenefoto nabantu abangakanani engazange zapostwa nangenye imini. Si-appreciate ukumthanda, si-appreciate imisebenzi yakhe beyenza. Guys, sinezinto ngezinto esiziphiweyo ukuzenza ukuzabulisa supporters ze-teams zethu ezi-different. Apha ndithethela Kaizer Chiefs, ndithethela ii-supporters zonke zase-South Africa, zonke ii-supporters zase-South Africa guys, noba u-Orlando Pirates noba untoni, kaniqala uthandana nizi-supporters guys. Ngoba ezi bhifu ze-unnecessary zokulwa noba abanye babhenefitha abanye ababhenefitha abanye benzana azisenzela nto guys. Ngoba xa sekwenzeke le nto ngoku sizawuxoka sifeyike abantu engathi besibathanda singabathandi. Masimanyaneni supporters zase-South Africa. Inhliziyo yami ebuhlungu kakhulu, kange ndibhilive indaba yoshiywa kwethu ngumfowethu
ndisanda uthetha naye efowunini endinika ii-results ze-tournament ebeye kuyo. Eziyaleza umntu akaGubevu uba nge-Chiefs xa idlala neChippa United eBhayi ifuna uyolala kwam avuka ahambe nam. South Africa umphefumlo wam uqhelekile. Amaphepha afonileyo ndiyaxolisa guys, nabantu abafonileyo abafuna undibuza ngoba ndifila njani ngoGubevu ndawukwazi uniphendula next week, not this week. Andinokwazi nokwenza nenye into ethetha ngalo mjita guys, please ndiyacela. Endimkhathishileyo wentontoni ye-supporters guys, ndixoleleni guys, not this week. Andikayi-accept indaba yoshwa kwethu nguGubevu, ndawuyi-accepta but sendiqalile uyi-accepta because ngesetshilo apho uGubevu wathi be live mkhuluwe. Kodwa uGubevu akekho today, ndiyabona nam ndiyavuma uGubevu akekho, kodwa ndayi-accepta xa ndibeka umhlaba engcwabeni lakhe. Makhosi ndizawushiya ngoku ndithi into endiyishiya kuni masithandaneni guys, and ndiyispreda ndiyinwenisa kwi-supporters ngokubanzi zase-South Africa. Masithandaneni, masingacalucalulani. Love and peace.